Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрман ҫӗрчӗмӗрӗн ӳпки. Вӑрман хуҫалӑхне тата промышленноҫне аталантармалли майсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Сурхури чӑвашсен авалхи уявӗ. Ача садне ҫӳрекен шӑпӑрлансем хӗллехи чи паллӑ уявсенчен пӗринпе паллашрӗҫ. Скандинави уттин усси пысӑк. Республикӑра сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслисем йышланса пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри агропромышленность комплексӗнче мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ, ҫитменлӗхсене пӗтерес тесен мӗн тумалла? Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. 2016 ҫулта ял хуҫалӑх производствин индексӗ 22 процентпа танлашать. Пурӗ 30 яхӑн инвестици проектне хута янӑ. Ҫавна май 300 яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстермеллине каларӗ. Ун чухне ҫамрӑксем те ялалла туртӑнӗҫ, патшалӑх пулӑшӑвӗсене те упраса хӑвармалла. Тӗл пулура халӑхран пуҫтаракан сӗт хакӗ пирки те калаҫрӗҫ. Чӗр тавара 22-25 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Ку 2015 ҫулхи кӑтартупа танлаштарсан 18% хаклӑрах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑра сӗт-ҫу производствине аталантарассипе татӑклӑ йышӑнусем тумаллине каларӗ. Михаил Игнатьев Сергей Артамонова Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ пулма ҫирӗплетрӗ. Кун ҫинчен калакан указа вӑл паян алӑ пусрӗ. Сергей Артамонова тата та тӑрӑшарах ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫапла майпа халӗ премьер-министрӑн тӑватӑ ҫум. Вӑрмана тата ун пуянлӑхне упрасси кашнин тивӗҫӗ. Вӑрман хуҫалӑхне тата промышленноҫне аталантарасси пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен вӑрманпа пуян. Вӑл республикӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне йышӑнать. 2017 ҫул экологи ҫулталӑкӗ пулнӑ май ҫак мула упраса хӑвармалла ҫеҫ мар, ӳстермелле те. Ытларах йывӑҫ лартмалла, ҫӑлкуҫсене тасатмалла, хамӑрӑн пуянлӑхпа тухӑҫлӑрах ӗҫлеме хӑнӑхмалла, палӑртрӗ хӑй шухӑшне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑн пекех ларура 2016 ҫулхи вӑрман промышленноҫӗнчи пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарчӗҫ. Целлюлозӑпа хут промышленноҫӗнчи тата полиграфи тытӑмӗнчи кӑтарту, ҫавӑн пекех йывӑҫран туса кӑларнӑ хатӗр-тавар калӑпӑшӗ малтанхи ҫулпа танлаштарсан чакман. Вӑрман отраслӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи вӑтамринчен сахалрах, ҫитес вӑхӑтра ӑна ӳстерме палӑртнӑ. Вӑрманпа тухӑҫлӑрах усӑ курас тесен вара инвестици ытларах явӑҫтармалла, экспорт калӑпӑшне ӳстермелле. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӗҫ паянхи ларура. Атӑл лешӗнче пурӑнакансем кӑҫал та Шупашкара 20 тенкӗпе ҫӳреме пултарӗҫ. Аса илтеретӗп, Атӑл урлӑ ҫул ҫӳрев хакне 5 ҫул каялла ҫирӗплетнӗ. Унтан вара ӑна ӳстермен. Атӑл лешен Шупашкар хулин пӗр пайӗ шутланать пулин те автобуспа унта самай каймалла. Ҫавӑнпа та ҫул укҫи те тӑкаклӑ пулса тухать, пӗринне 93 тенкӗ. Унтан ӗҫе тата вӗренме Атӑлӑн ку енне ҫӳрекенсем йышлӑ. Вӗсем Шупашкартан Сосновка поселокне чупакан 204 автобуспа ятарлӑ карттӑпа ҫӳреҫҫӗ. Унпа вӗсемшӗн тӳлев 20 тенкӗ. Карта сӑн ӳкерчӗкпе, ҫавӑнпа та ӑна тепӗр ҫынна пама юрамасть. Ҫынсене турттаракан организацие вара ҫак тӑкаксене бюджетран саплаштараҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пуҫласа ЮТР компани Шупашкар-Мускав авиарейс вӑхӑтне улӑштарать. Самолет Шупашкартан ирхи ултӑ сехет те 30 минутра каялла Чӑваш Ен тӗп хулине ҫӗрле пӗр сехетре вӗҫсе ҫитӗ. Унсӑр пуҫне самолет та улшӑнӗ, вӑл хӑвӑртрах та пысӑкрах пулӗ. Малтанхипе танлаштарсан ҫул ҫинче 30 минут сахалрах вӑхӑт иртӗ. Самолет бортне нумайрах ҫын вырнаҫӗ. Шупашкарти аэропорт пӗлтернӗ тӑрӑх билет хакӗсем ӳсмӗҫ, малтанхи пекех пулӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче Чӑваш пичечӗн кунӗ. Ҫак уява массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче пичет ӗҫӗнче тӑрӑшакансемпе пӗрле пин-пин вулакан, телекуравҫӑпа радиоитлекен паллӑ тӑвать. Професси кунне халалланӑ тӗп ӗҫ-пуҫ шӑматкун кӑрлачӑн 14-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармони залӗнче 10 сехетре пулать. Эпир вара чӑваш пичечӗн иртнӗ ҫулхи ӗҫӗ-хӗлне тата кӑҫалхи тӗп тӗллевӗсене хамӑр телеэфирта эрнекун 19 сехетре пӗтӗмлететпӗр. Эрне кӑларӑма Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ ҫыхӑну хатӗрӗсен министрӗ Александр Иванов хутшӑнать. Сӑмах хаҫат-журнал, телевиденипе радио аталанӑвӗ пирки, кӗнеке кӑларас ӗҫ еплерех пыни ҫинчен, хыпарпа тивӗҫтерес ӗҫре ҫӗнӗ технологисем хута ярасси пирки пулӗ. Сурхури, Сурхури, ӑна кӗтме тухар-и? Ҫапла Сурхури уявӗсем уҫӑлман хапхасене уҫаҫҫӗ, манӑҫа тухма пуҫланӑ йӑла-йӗркене ҫӗнӗрен ҫӗнӗ сӗм кӗртеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти саккӑрмӗш ача пахчинче ҫакна тепӗр хут курса ӗненчӗ. Ӗлӗкрех чух кун таврӑмӗнче ирттернӗ чӑвашсен Сурхурийӗ паян вырӑссен Раштав уявӗсемпе пӗр килет. Пӗрпеклӗхсем те сахал мар. Ҫӗрӗҫӗпе пурӑнакан халӑхсем ҫутҫанталӑк хӑвачӗсене ӗненнӗрен вӗсен кӑмӑлне юрӑ-ташӑпа, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе ҫавӑрма тӑрӑшнӑ. Ак кунта пӑхӑр, кунта пӑтӑ пӗҫерме пулать, кунта яшка пӗҫерме пулать. А кунта тутлӑ чей вӗретмелле. Усал-тӗселтен сыхланас тӗллевпе управ япаласене ӑсталасси ӗлӗкрен килекен йӗрке. Ал айӗнчи шӑпӑр та кил-ҫурта ырӑ хӑватсене илӗртме, хӗн-хура аякран ирттерме пулӑшать тесе ӗненнӗ. Пире пукане пулчӗ пирӗн. Маттур, питӗ маттур. Халь тӑхӑнтар-ха, кӗпине тӑхӑнар-ха, тыт-ха эсӗ. Тыт, тыт-ха. Ӗҫпе пиҫӗхекен халӑхӑн пурнӑҫ эревечӗ уявсенче палӑрать. Сурхури эрнинчи уяв кӗрекипе вӑйӑ-кулӑ халӑх тавракурӑмне уҫҫӑн кӑтартса парать. Кам ӗҫлет, ҫав ҫӑкӑр ҫиет теҫҫӗ вӑл та тӗрӗс чӑнах та. Магазинран кайса илмелле мар, хамӑр туса тӑкӑнатпӑр ку илемлӗ шӑрҫасене. Ваттишӗн те, вӗттишӗн те паха Сурхури. Ҫамрӑксем аслисенчен вӗренсе пурнӑҫ тути-масине тӗшпӗртме пултараҫҫӗ. Кашни пулӑмӑн вӑхӑчӗ те тӗллевӗ, кашни япалан вырӑнӗ те шухӑшӗ пур. Сарӑ тӗс хӗвелӗ пӗлтерет вӗт. Хӗвел. Так, йывӑҫ, симӗс йывӑҫ айккине ҫыпӑҫтаратпӑр. Кунта станцисемпе тунӑ та ӗлӗкхипе танлаштарсан килӗрен киле ҫӳренӗ вӗсем савӑнса. Эпир те кунта килӗрен киле ҫӳренӗ пек пӗр ҫӗрте эпир чаплӑ ӑстасем панче кӑмака хума вӗрентӗмӗр, тепӗр ҫӗрте сыхлав япалине тума вӗрентӗмӗр. Урхамах ҫинче хӑваласа пӗр-пӗрне вылямалли, савӑнмалли. Ӗлӗкхи халӑх вӑл ӗҫлеме кӑна пултарман, савӑнма та пултарнӑ. Ӗҫленӗ те, савӑннӑ та вӑл ӗлӗкхи халӑх. Уявсем пӗрлештереҫҫӗ, вӗсем халӑхпа тумалли ӗҫ-пуҫ. Ҫветкисен вӑййи ку хутӗнче тӗп хулари пилӗк ача пахчин шӑпӑрланӗсене пӗр картана пуҫтарчӗ. Пурте кал-кал пулса пынине кура ытти уявсем йышлӑрах пуласси халех паллӑ. Чӑвашла калаҫма хула ачисене те тӑван халӑхран уйрӑлми пурӑнма вӗрентме пулать. Ун валли халӑх йӑли-йӗркисене уяса тӑракансен выляса та кулса та пулин ирттерме кӑна манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Шупашкар хурчкисем кӑҫалхи пӗрремӗш вӑйӑра мала тухрӗҫ. Хальхинче вӗсем Энгельс хулинчи «Строитель» командӑпа вӑй виҫрӗҫ. Пӗрремӗш уйрӑмах Шупашкарсем вӑйлӑрах пулнине ҫирӗплетнӗ пилӗк очко мала тухнӑ. Энгельс команди лару-тӑрӑва улӑштарма хӑтланнӑ пулин те вӑйӑ 80-76 шутпа вӗҫленнӗ. Шупашкарсем малта. Ҫак самантра та Шупашкар хурчкисем Маунтинбайк центрӗнче «Строитель» командӑпа иккӗмӗш хут вӑй виҫеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Шупашкар команди Раҫҫей чемпионачӗн Суперлигин турнир таблицинче иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Урамра хӗл тӑни вӗсемшӗн ахаль лармаллине пӗлтермест. Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче пурӑнакансем кашни кун туя тытса скандинави мелӗпе утма тухаҫҫӗ. Так, пурте пур-и пирӗн? Пурте пур. Ывӑнман-и? Ывӑнман. Тата хытӑрах каясшӑн. Алӑри туясем утма йывӑр пулнӑран мар, сывлӑха ҫирӗплетме кирлӗ. Скандинави мелӗпе утассине Юнкӑ ялӗнчи хӗрарӑмсемпе кинемисем килӗштерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ушкӑна Ҫитмӗлпиллӗкри Раиса Сафонова пухнӑ. Хулари кинемисем патаксемпе утнине курса кӑсӑкланса кайнӑ тет вӑл. Ҫавӑнпа кашни пушӑ минута ҫан-ҫурӑмпа кӑмӑл-туйӑма усӑ кӳрес тесе тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Утакансенчен чи асли 82 ҫулхи Мария Столярова. Ун кӗлеткин пиҫӗлӗхне ҫамрӑксем те ӑмсанма пултарӗҫ. Тӗрӗс утма вӗренес тесе хӗрарӑмсем интернет уҫлӑхне те, физкультура вӗрентекенӗ патне те ҫитнӗ. Ман пата та это совет тетпӗрне канаш ыйтма пычӗҫ. Эпӗ вӗсене кӑтарткаларӑм упражненисем мӗнле тумаллисене, телевизорпа та каларӑм интернетра пур тесе. И ҫавӑнпа халӑх хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетес тесе ушкӑн пулчӗ малтан пӗчӗк ушкӑн те пилӗккӗн улттӑн та тухнӑччӗ. Халь паян вӗсен ушкӑнӗ уже пысӑклансах пырать. Вон ытла пӗр 20 ҫын патне ҫитрӗ. Хӗрарӑмсем кашни каҫ тӗл пулаҫҫӗ. Чи малтанах хусканусем тӑваҫҫӗ, унтан 4-5 километр утаҫҫӗ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх Скандинави мелӗпе утни ҫав тери усӑллӑ. Урасем кӑна мар, кӗлетке мышцисен 90 проценчӗ ӗҫлет. Ҫакӑ чӗрене лайӑхрах ӗҫлеме пулӑшать тата ҫурӑм шӑммисене ҫирӗплетет. Тӗрӗс апатланакансене ҫӳхелме те пулӑшать. Утма пуҫласассӑн эп хама ҫӑмӑлтарах туйма пуҫларӑм. Хул-ҫурӑмсем ыратнисем те иртсе карӗҫ манӑн. Ура питӗ пӗр пек килте мӗнле калас пулать ларнипе, ал ӗҫ компьютер умӗнче ларнипе урасем ырататчӗҫ. Вӗсем те иртсе карӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ эпӗ ҫакӑнпа утма пуҫланипе. Пире курса кӳршӗ ялсенче те тапранчӗҫ ҫак Скандинави утӑмсемпе утма. Ҫармӑҫкасси ялӗ хӗрарӑмсем халӗ темиҫе кун каялла шӑнкӑравларӗҫ. Эпир те сире курса. Тапрантӑмӑр терӗҫ. Малашне вара хӗрарӑмсем йӗлтӗр патакӗсене ятарлӑ туясемпе улӑштарасшӑн. Тата хӑйсен йышӗ ӳсессе шанаҫҫӗ вӗсем. Ун чухне Юнкӑ таврашӗнче сывӑ та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем тата та ытларах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Галина Титарчук, Олег Якимов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.